Ingdeng Phoke Brahini Karbi Youth Festival Surihini Rainko Ratrok Aparmanapan Reception Committee Kisengpon. Hunger strike mate choche junje kachesong niner kep kepapleng. Karbi Employees Association Khironi Zone Pen isi symposium ame kangnipon. Kardom. Hello everyone. Karbi Anglong Autonomous Council invites you to a grand celebration of its identity, the Ginger Festival 2026. Discover the journey of a world-renowned ginger from farm to market. Enjoy cultural performances, food stalls, farmer-entrepreneur interactions, workshops, and a vibrant display of our tribal heritage. Be a part of this celebration of our farmers, our culture, and our land. Karbi Anglong is blessed with rich culture, natural beauty, and one of the finest varieties of ginger in the world. To honor this gift and to empower our hard-working farmers, we proudly bring to you the Karbi Anglong Ginger Festival to be held on 8th and 9th January 2026. This festival is not just an event, it is a platform for farmers to showcase their produce, a platform for entrepreneurs to explore opportunities, a platform for visitors to experience our unique flavors, culture, and traditions. From exhibitions to cultural nights, from food courts to live demonstration, the two-day celebration will bring together talent, tradition, and tourism. So come join us, bring your families and friends, and let's celebrate the pride of Karbi Anglong together. We welcome you all to the Ginger Festival 2026. Kardom. Karbi Anglong lai fataba birta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha. Karbi People's Hall taralangsu dipu rangsina sarpo hemtun KPA Chalong Pineng Ingdeng Phoke Brahini Karbi Youth Festival Surihini Rankora Trok Harmanapan Reception Committee Kesengpon La Solong Me Phuapan Karbi Anglong Thomas Council EM Riti Singh Hi Lapen Kongchun Bang Karbi Anglong Thomas Council EM Richard Tongbia Tumapan Arpung Pekpono Lason si Pineng Ingdeng Phoke Brahini Karbi Youth Festival Surihini Rankora Trok Harmanapan Rangsina Sarpo Hemtun KPA Chalong Karbi Jutang Song Tiripia Me Pen Ki Phapon Reception Committee Keseng Mate Tirikamame Keseng Poname Padupondo. Kidamtang Ningkan Hut Reception Committee ke Dopon Committee Bang ke Prepon Daksi Puthot Akimi Committee Seng Ponthulo. Pini Committee Keseng Poname Long Ingdeng Phoke Brahini Karbi Youth Festival Surihini Rankora Trok Tirikamame Ame Phu Karbi Anglong Thomas Council EM Riti Singh Hi Bhubon Togbi Working President Lapen Kong Chunbang Karbi Anglong Thomas Council EM Richard Togbi Lapen Sai Hem Chunbang Gobin Togbi Robin Teron Lapen Mukrang Bekera Tumapan Arpung Pekpono. Reception Committee along Kaprek Doan Lapen Subcommittee along Arpu Doan ke Non ke Bang Jamia Long Si Pekpon Popusi Pang Dakpono. Lapen Man ke do Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Longhang Aluhi Sarpo Lapen Chief Advisor Aman Pengpen Chitong Dunsi Kadukabi Ningkapirung Alam Thi Thanpa Jermi Ponsi May Misen Pen Pajut Pondo. Melo ke claim ni ham kadu go chisik kollo lapen ke claim ke nam ke mesenji afana bangke li tumta kadu go eta chini lo je da agricultural society along ili tume kadu go eta ili tuma CM ka keta ningje lapen ili tumta chini lo je ili tuma ke hormo politik salam cukupe lapen ini tum sonsi jutang pacing thuri thakma jutang ansu sile pang tang phan lapen ali racham ko sonsi ki pi phan ili tum kai ke ke ching lai pam as bini ke cheng lang ne la sin ili tum mande lom pen se melo la reception committee full present ke seng pani phanta ili tum ching lai bon pura se ka dung me jutang ka ching hona korte tum ta jong se pene ili tum phan advice ngi pidun ko ta kadu we phanta ili tum ke kai ke ta welcome Reception Committee Keseng Karbi Jutang Tirika Mamai Keseng Tirika Mamai
mai pu bang ke ria sing hi lapen ke konchun bang Lapin ke Katowi Fanta jak dok di la sing International tiri pie Women tu Right bijitang Angli Tumpen song tiri pie tum ke jong teng si je dong Human chang Right sepini tiri kama mai sing sing Kalendar pon PG lapen ke kaprek asa yang dengan ke mo official lang cepek kon pu si kaprek kan misal ko lang sa pu cepek kon ini non kebangi hang ciklu suri hinira intore drop ani kan perman ini jadi kama meseng iklo nang so melong bejo hang teng pen abi sar paman pen hai doktor duram long ang CM hai pen chenglok MLA EM tu man da lo lapen ang par bage asong tin pen tai tum hang et lage parti lam we lapen thoro malam tawe si asong tin hang so teng pen asong tin pen nang chitong lo. News report, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Khironi mate philang piarong along pini an ni ner kep kiplengani ka chisong tum ao ka pran ka hingnu kumani ke pressure kilong kumani ke aning ke thok hai hui pustami thek ponlong bomdo lason si nijang Karbi Anglong Khironi PS ke parlo Khironi philang pi pator arong along chuchi junji pen akachisong padupon bomdo bangso kachisong pinian ke ni throk kipleng arnilo laso kachisong ke padu silo pusi PGR VGR pu thake ladak alang tumphan apran dam jui pusitame chunchit tik an ke chisong po pusi alang tum kaninje pon longlia jakong mate land rights lake karbetum ansi dochot nangji ladak bangaso tum nangchipu dunjam ke chokchi lasi bangso pu tha Karbi Anglong Thomas Council tum thangaron kasilam ponta ave lasi longlia jakong kachirai koma phan kachisong along ke karbetum ansi chisong nangpo dak song dhuron ke plakabe lasi karbetum an bangnot wangsi nili tumalong nang imi dunon arni si punon nini punon nang chitu nang chirat dunon pusi alang nitum karbiarat panchun di pondo mo kachisong chunchedet pusitami katherak nang ji ke karbiarat mo chundet pustami anung ke karbiarat alongsi leji lenangji puta alang nitum ningje poniti lapena sonason Karbi Anglong Thomas Council tum namchak ki chunchianta ningje pon bangso hud West Karbi Anglong District SP ARO tum pustami dampen PGR VGR puthak pustami pachini tikang lapen ajahang karbiatum adin kahomri dam de pen mime hengunu alam paksi karbok tum thak lapuson si alang tum chethip pon lasi adimalong an team Karbi Anglong lapen Karbi kuarar tum am kevang pen kaching waya bang akinang sotno mo kopini kachisong tum apran dam ju rutang te adai chen nang chipta dam the kaning jing padupo Karbi alam Karbi tum charjuet theksai se bola ha Karbi alam an kampre kopi alam kaning jesi Karbi afan kache than lang kopi alam kaning jesi Karbi hijanang bong chipulang kopi alam kaning jesi Karbi ang bong kache than pen pirthe ki sunglam che than po non laik sena la anar ni ke hang kong kasar lang kong labang ke itum khei bulagli tilaki itum future penam esomar tum nalo ke dok ke non ki dumam o itum na penam di kunal penam nalo hemchi kim moge penam di kunal ke dok ke thak poke lahai kaddo yang kang pc alama tha era ki sunglam si che than bomlo lapen laso apki at kache song laso hangar strike lage apadu si lo the kache song na enche song etlo lata che than etlo laso kache song lage pgr phanchot kali laso kache song ke non tribal phan longle ki pichot kali laso kache song ke non tribal phan trading license ki pichot kali laso kache song e bordar alam ki chot kali laso kache song e karbia khe phan non akisung kaddo yang ton pangrom pet pensi ahok pe jase met pet bangke laso bang pe dupon lo lasi laso long bang non angding pi bang nang kok bangke ke thek angkang pi tu mang che chini adlo char julong adlo che thek long adlo laso ka che song long bang ta lake non ilitum bang kep tum farman pet che lak tho akar bia farman lo 10,334 square kilometer along le dang pi phan lo te laso long bang ta BGP long ke claim Karbi tum arni si het bang ke ha komane itanagar bang ki juidam an ki chudam posi lak bang o latum da kache song dum oke chulok pudum na dak non ke ni phok etum ke bar pisi dam ne da do bar so da dam de delo ajo anchuchi da tapot ajo megjang thek the emek che krok tang lo elam kaning je ardi be tang lo ingho har jak tang lo eke cheng so tang lo lapenan par ratum lo anang dengang ta jinso thek thelang mata thek thelang kupia lameno ka che than lang ke halan cho taklilang alang li tumang pulo
inut bhai ni tum dakla BJP IT cell dum hala BJP IT cell ke claim to ke toy ve ke hai tulira rong hangla pin tim Karbi Anglong se ke toy lu hala bang thek dak su ta me hala ke claim ve ke tok ve ke tum ta IT cell ka chek rong tum alang li tum ta jasemet pet ke cheng si ke Karbi ma di alang tum ta alang li tumang pulo o la hai ke drama ke claim ta pini son dak inut tum ke bang aning ke thok lok lo an ke chochi se irui lo pon e bela an ke chochi don e pulte arui si ke le rok lo Stamila so pen bangenon ke ola hai ke drama komane arling ke the bang pen inung nar de pop pen tangka mahanang pi mani phansik latim ka che songjot ke cheng ben sai tum ke ningje dak lo Karbi lam si ka ningje pone ko an lo Karbi tum la ana ki lumai tum ko pia lam ben che tharang lang ke cheng pen ta nili tum ke ningje dak lo ladak bangke hangkar sai ke do bhana nang ching ki nai kali Nili tum ke rata tum se hokpet ke la solam the kar ju nai posi rat tum arjuji dat Karbi Anglong meg jang klipsi nitum kangchir nitum kalang it nitum mekri meglang pen rata tum amek prangji mane pusi ke dochot ladak pini non nitum jong se pena jing se kausit tum nang chingki pusame ladak si nili tum ta dopo ladak si rong rata dopo ladak si Karbi Anglong lo hampang song ke do an Karbi punan ladak stopo richo ta ladak stopo rong sar do ladak rat ahong jaile tum la sobang ke chethanang po athe ka chingki uji alam ta velu hala suipu ko jong si ili tum hanjong si inung nangkar de phop tawar si kiri pulotang te nili tum bang kep si rai krim po nitum han senang ching ki chot nai nitum senang ching lai chon nitum hala pu peke nili tum han bang kep nang hang long nang ching ki chot kin tum kroi krin tum ching ki ke ching ki ji pulotang te kali te hala so ka ching ki long nili tum han hang pon pe da noi stame rat aso ang bong pen la so lamang klar nang po Khironi pen mohanteron Karbi Anglong life Bangso me charipon KEA CC me phu DMC Hakim Rongpi lapen melam thi jaipon KEA CC chunbang Dilip Rongpi hin pen kachatong aluhi sarpia tuma phan pachini pon abang phu inaugural speech kipi abang phi Karbi Anglong Thomas Council Emrina terangpi resource person MO Baithalangsu PHC Dr Longbiram Dera resource person principal BTC DPU Dhonsing Timung ADPO Hunmili Bongrungpi Socheng Block BPO Jayanta Inti Lapen Chinthong Amri Education Block Penta BPEO Atum Chetongdum Bangso Melong Resource Person Atum Banghinita Drugs Puthak Kachetong Khironi Higher Secondary School Ausomar Lapen Raraphan Than Pachini Ponlo Kithan Ponatengke Drugs Ke Chopen Osomar Kusonsi Kaheng Noji Kuson Pensi Kimiunpo Lasu Puthak Si Than Pajirmi Ponlo Drugs Hormu Ke Kichopen Le Kangri Kali Kicholong le pensi kangri pusi thando drugs kicho ediklo pulote munira bangalong immune ajakong avidetsi chungkreng marjing pen kithiji anathu dambom titi la pen drugs ke en ingprim kachepachoy lote AIDS akiso chiun prapit pusi thando la si bangso drugs pen kachepachok ji protangte kisum theping inut banghini ke claim le kichun unji ason kali la sirat si thurpak nangji Nehem ke chobang aviaport ni ke dojoi ta chok pokali lapen ke chove ka tumaphan hi jimri ke mesenarat anglum nang padudun longa warsai pinangji lapen prabjin pen dongka mukamalong rehabilitation center NGO atum pen nang pangchengpu OST center stame hamren civil along amat do puputa thanlo la some long amat Khironi zones Karbi Employees Association ta ar puchelar pon lage mepu Dhoniram Dira dunmei phi Rupta Kropi, Kong Chunbang, Khorsing Timong, Chunbang Budheswar Hanse Pen Pen, Bangkre Troxi Tumapan Ar Pukimi Pekponsi, Me Pajukpono. Khironi pen mohanteron Karbi Anglong life. Kidamtang matijong chikloni Paikri Siarni, Dolamara Cultural Complex Holalong, Phong Sirkep Aphong Kichok Pre-Christmas Celebration Ningarong Pen Talon Dunlo Bangso Mailong Me Kachpaim Phu Pon Lake Pastor Mr. Wilson Taro UCF Vice President Lapen Me Kipha Alam The Kipachini Lake Mr. Rison Terang UCF Secretary Lapen Mai Kicheng Alun Lake Pirthe Lunang Hemphu Wanglopu Alun Pensi Mai Cheng Ilo Lapen angdi sia kardom ke Japon ke Mrs. Rose Lekthepi Solom Prayer Center Kardoma Bangphi Pensi Chengpondo Believers Eastern Church Dolamara area tum Pensi aluhi tumaphan Dengpondo Arnamaphan Kachipanong adan stame Joseph Catholic Church
Malaysia tumpen si rungpondo. Dana phan arna malong hirjumi ke hanga kardom lake Mr. Mensing inti UCF President pensi ardom pondo. Lapen Bible kapur hi pen kardom pono ke Mrs. Gracie Kropi pensi Bible jong pondo. Arna malam than bang lake Pastor John Toby Manja Bethel Baptist Church a pastor pensi Jumesen arna malam than pondo. Bangso mailong aluhi aman pen ka chetong dun lake Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang lapen KCS Kongchun Bang Sunok Singh Be lapen Pastor Simeon Ingleng atum pen danglok pinang an kithe kiding atum pre-Christmas celebration kitalona long chitong dununti. Ini dak tum pongsir kep dak Dolamara angkang long tum Yusef hoi pen tum la pre-Christmas patilong abang solong tum kado we tum makemang teng pen tum makiri tu makama ting pen ini dak chitong long lo kem long lo lake tum Dolamara angkang long isi have hoi pen tum isi lahin tingon sro thagi phan lahin tum kimang aduga we anda tum thagi phan tum la tum se pi la dak tum isu point dak ini dak itu ma kimang ge bang pro ang di buda ang ge dolo tu tin bar pro tong pula tum hoi tong long apot ka aduga we me phan isu anu se tum claim on thagi phan me phan Ahawar UCF United Christian Forum along Pening Sirkep ang deng kapachun je panpo KCS open ke pada ke claim pon arorim do alang to misen pen pechunong lo apen iliphan labang ke phateng pen aporteng banang chitong long lo nili ke kacharli la alang to matha po pen jumisan alam ke than paro chop nason si matha lo bon dan nilan experience poda kali ho monta Etheni bas me arna malam pen la ning chi parung ngala no here take claim ke dam kiri karlam akemang along anta Bible ke chak alam ateng pen arna me ke chak ni nang tumolong do pen la salam si etheni chi pa jermi pon no la ke la bang so ke chak ke la dak pir the long do tik lek aphan le ke chak chot kali monta ang song jude pin na kai phan nang ke dun klui phana ke chak do sepi ini tum dak ni pathe pon seroi lo ana malam pen la ke kereng adalam pen ke kachobai alam kali ahok alam sini tum na pen sening ki pathe se ke claim ka dam ke ram antame ninga rong pen ke alam thek se pan sini tum ni pathe seroi lo tamara por ke long pata ka rupi Dolamara pen Arjison Rongphar Karbi Anglong Life. Nijang Karbi Anglong Khironi Higher Secondary School a hemalong drugs ke cholapen bihek thihek aku chipat chora puthak chirok tok ame kang nipon. Labang so me along me kachapan pupon Principal Khironi Higher Secondary School Dhuniram Dera lapen labang so me along Dr. Dibya Jyoti Saikya hinpen Kichali au sumar tumaphan isi alam thepen drugs ke chopen kahengnu kimi aputhak than pajemi pon. Lapen bihek thiek au sumar mate artaninkan cleaner cap teng priaprang piso sumi kn pen kisum kahengnu kailong kilong ponjima aputhakta than pondo lason si mo sumar chupathe chupadinglu plotangte kupuson si kachimanjima labangso puthak mesen pen than pachini pondo labangso puthak lamkan mate drama pen kichario sumar phan klardak pen paklang pon Apini Khironi Higher Secondary School ahin pen Nilatum capa hem proponsi career counseling anti drugs lapen anti child marriage support hat dak program bipon so laso program long litum alui sarposon ba mate motivational speaker kachopa pando alangli depository Dr. Depository Saikya alangli ke la national human rights la pen social activist lo la sidak nildum school long alang litum wang pen alang litum la anti drugs mate la anti child marriage support penang an than dekang lo osmar tom phan par dekang lo son ilitum la hai pen la drugs pen son si kacheri naima la pen ke anti child marriage Toson si tum la kapa wejima
lahai puta penang an usmar tumhan than dekang lo Khironi pen Mohanteron Karbi Anglong live Kidamtang matijong ni phai sirkeparni plenary hall Vigyan Bhavan New Delhi along Surihni ra ke thom na pen plianing kana baha phan Handicraft Award ceremony paman pondo Bangsu hud Assam mate Karbi Anglong pen satami sangpi sabina teron pi chelong dunsi Karbi Anglong mate Karbi akhi phan nongmi wan pilo Langdamlo plotang te India President along pen Karbi Anglong Award ka chuteng dun long cheng bang pi plotang te sangpi sabina teron PC athaksi along amen ke klang dun ta haipo Bangsu Award kilong dun aputhak sangpi sabina teron pi diphu nang chilesi kidamtang matijong ni phai Christian inve por phai near Cape Malong Arboretum Cum Craft Center along Kido Cafeteria along Karchu Ajay Mek Paduponlo Bangso hodalang li Sabina Teron Pipen kaning J Pon atengke nilila bangso nong e kilong bangke Karbi Anglong arat nang kachirat nang chitudun lapen rara hirjumi pena joksi long pon lupusi ning J Pon Nili craft apartment bini President of India Nili Panlas Bangso Award ang pipot Nili ning arong piklo lapen Karbi Anglong apartment apan kaya apartment Nili ning arong pik an Nili Award ka chudeng duna hut Karbi Anglong mate diphu puamen ke klang dun det alam bangke Nili Society Registration ke claim dam ahur bangke Jorhat si head office haladak si claim dam nang koklo laso jok haladak ke liduna bangke Jorhat pensi palidunang koklo Lasinili phan mate Assam along pen kiledun atum an aphana bangke Jorhat pusi hangpon rong titilu pusi rar phan klardak pen sangpi sabina teron pi pen thanpon 2023 la bangsi lili bange ola sampen long lo la ola sampen ke long sitami Jorhat pen pusi pudat iti office ke Jorhat amat angke non 2024 la bangke missing se ke long Sita mealang pang sita Jorhat posipulu. Kumpa mama la ola sam tum kelong atom an pang ke Jorhat posi. Office hadak sedokok titiamat la sen ke haladak Delhi long bangke bangkun country tha India kang pen matidi state pen si bangpo ante nitum bange Jorhat la son se nang hang da titi mane office an pada director haladak director tompa ladak nang tum Jorhat ke nang tum director ke popo Jorhat polason hangga titi director tum sita mili tum phan ladak nang kilang dun kodak ma ki chulong lima ma kodak si ke dam ma lason nang chilang dun ke latum si nang chidun pola puson angke lapuson amasi News report Karbi Anglong live Pini birta kalapon si kang ton poniglo kardo